Aphrangsi kadokave kachesong akorte ingjir jirpi jirpo, lapen sarpi sarpo atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli labangso video pen mane lam kipu kangtung ma kaningje kangtung ke pi apot ma putangte dei, social media along theklonglo, ye atumi kachesong penang an ahiring tanglo mati dei. Laso aputhak abang non inut banghini leader asapsup kachekrong atum la BJP along keklemdun atum abang hedi, non kachesong atum aphan kipu thupilo. Laso kachesong, laso ahem rit me kekai lahai abidi ke APHLC atumsi klemlo, Angtong Engti si ketoilo, nane Congress si klemlo, opposition party atumsi ketoilo, latumsi abidi pinkhatlo pu. Lapuson apak si akoi pidun thu. Lasi neli ahin pen kipu dei pu abangke ladak ke nane party alam vangve, nane dhorom alam vangve, dak ke Karbi tangte Karbi pu, Karbi atum aning kekang aning kepung pensi laso ahem rit me kekai sitame keklem dei, chinilo bo, Karbi tangte Karbi pu pen amen pen chinilo bo. Dak ko nane Angtong Engti si ketoi, dak nane Congress atumsi ketoi pu alam vangve, dak party alam vangve, lapen dhorom alam ta vangve, thangta vangve, matro Karbi te Karbi, Karbi kachesong, Karbi atum amek kephranglo, chinilo bo. Lasi lapuson abangke toktedet ra puspedet si me, athe nangmethang nangpusvek amonit abang ta Karbi dei, chinilo bo. Lasi nangli methang na Karbi pu chechini pulangte lapuson kachesong atum aphan ke nane a-party si ketoi, ko nane a-group si ketoi pu abang ningjejedet si me, athe lake kadokave rat det kachingrum pensi lapuson asai keklem. Athe lapuson asai keklem nangkok dak pi apot ma putangte kecheng ke bang si nangkecheng. Athe protest ke mane peaceful si dobomlo, 16 days an keplenglo. 16 days an plengdet pen aphi kachingvai pu pu arni kopilo ante. Kachesongvek atum aphan police atum ajo phirlo nepdam lapon lap nangji adorkar do ke. Ladak abang heno kechokche kethenei lapen det ke, anke labangso aputhak thana along un an chesonglo, un an protest lo, pi apotlo ante ako Bihari aso atum abang kaibong chevan krai, nopak chevan krai le ako ulta la kachesongvek atum aphansi nangkethengdunji pu an an ke ante. Halahai atum aphan nanglitum kopilo kevidam thek, kopilo kepudun thekji, kopilo kaningje thek ke ante. Lahai ning kekang, lahai ning kepung apotsi halatum ahem arit tame mate adukan hui sitame me kailo lapen ako police atum la kachesongvek asongja atum aphan neppon lapsi pondet mati dei. Laso apotsi Tuliram ahem sitame me kaidamdetlo, lake kadokave a-Karbi chingrumpet pen lake, nane a-party alam vangve, ko nane a-group alam vangvelo lahai abangke. Kadokave a-Karbi chingrumsi ning kepung athe kemang akam papleng pipedet ajoine pensi lapuson keklemlo. Athe labangso apot kechak arji dingpiklo, aningkan ningkanlo. Ningkan isi vet chiklo jonvet pu alam kali, ningkan hini kethomlo. Lapu-an jongsi plengple pute madu ta ningkan lake. Lasi la kepost kepudun thap, chesongdunde hem totlun pen lapu ningjedun chot ke ali masi ave. Ko nane adhorom aphan jongdam nangne, dak ke Karbi tangte Karbi, nangli methang mata Karbi. Lasi neli kipu kangtung kaningje kangtung abangke dak komane le ketoi kali, komane le abidi pen le keklem ta kali, kadokave rat det chingrum pensi keklem laso asai angdeng abangke dei, chininon nangli ta, la kepost atum abang dei, lason kepost atum abang chini pame kan dei ha.